Estimation, ECDC, blood group, HIV test. Madam, আসি? হ্যাঁ, আসুন। এদিকে বসুন। আপনার কাছ থেকে কিছু জানার আছে। আচ্ছা, ঠিক আছে। আপনার তো 2 মাস হলো মাসিক বন্ধ হয়েছে। হ্যাঁ। তার মানে আপনি প্রেগনেন্ট? হ্যাঁ। প্রথম বাচ্চা? হ্যাঁ। আপনার নামটা বলুন। আমার নাম জবা রায়। বয়স কত? বয়স 25। আপনার স্বামী কি করেন? আজ্ঞে, উনি ব্যবসা করেন। উনি কি আজকে আপনার সাথে এসেছেন? না, উনি ব্যবসার কাজে প্রতি মাসে 5-7 দিন বাইরে থাকে। তো এখন তো বাড়িতে নেই, দু এক দিনের মধ্যে আসবে। আচ্ছা, ডাক্তার দিদিমণি যে এখানে এইচআইভি টেস্টের কথা লিখেছেন, সে সম্পর্কে কি আপনার কিছু জানা আছে? না, আমার কিছু জানা নেই। আচ্ছা, ঠিক আছে, তাহলে আমি বলছি। এইচআইভি হলো একটি জীবাণু, যা শুধুমাত্র মানুষের দেহেই বেঁচে থাকতে পারে। এইচআইভি চারভাবে সংক্রামিত হয়। প্রথমত, সংক্রামিত কোনো ব্যক্তির সঙ্গে অসুরক্ষিত যৌন সম্পর্কের মাধ্যমে, সংক্রামিত রক্ত গ্রহণে, আগে ব্যবহার করা হয়েছে বা জীবাণুমুক্ত হয়নি এমন কোনো সূচের ব্যবহারের মাধ্যমে, আর চতুর্থত, গর্ভবতী মা যদি সংক্রামিত হন তাহলে তার শিশুতে। আচ্ছা ম্যাডাম, আমার কি এই এইচআইভি টেস্ট করার বিশেষ প্রয়োজন আছে? হ্যাঁ, অবশ্যই আছে। সমস্ত গর্ভবতী মায়েদের প্রসবের আগে তার গর্ভস্থ সন্তানের স্বাস্থ্য সুরক্ষার স্বার্থে এই এইচআইভি টেস্ট করা অত্যন্ত জরুরি। বলা তো যায় না কখন এই ভাইরাস কার শরীরে কিভাবে প্রবেশ করে বাসা বেঁধে আছে। তবে এইচআইভি থেকে এইডস হতে প্রায় 5 থেকে 10 বছরের মতো সময় লাগতে পারে। এই ভাইরাস আমাদের জন্মগত প্রতিরোধ ক্ষমতায় আঘাত হানতে পারে না সত্যি, কিন্তু জন্মের পর থেকে আমরা যে সমস্ত প্রতিরোধ ব্যবস্থাগুলি ধীরে ধীরে অর্জন করে থাকি, এই ভাইরাস তার সমস্ত কিছু বিনষ্ট করে দেয়। তবে এতে ভয়ের কোনো কারণ নেই। এইচআইভি টেস্ট এমন একটি টেস্ট, এটি খুবই জরুরি। সমস্ত গর্ভবতী মায়েদের গর্ভস্থ সন্তানের স্বাস্থ্য সুরক্ষার স্বার্থে তাই এই টেস্টটি খুবই প্রয়োজনীয়। ও, তাই নাকি? তাহলে আমি এইচআইভি টেস্ট অবশ্যই করাবো। ঠিক আছে, আপনি এই কনসেন্ট ফর্মটাতে সই করে নিন। এই সই টইয়ের কি দরকার আছে? হ্যাঁ, অবশ্যই আছে, কারণ এইচআইভি টেস্ট করতে হলে উক্ত ব্যক্তিকে দিয়ে সম্মতিপত্রে সই করিয়ে তারপর এইচআইভি টেস্ট করতে হয়। আচ্ছা, ঠিক আছে। আবার এই রিপোর্টটা এসে গেছে। ঠিক আছে। ম্যাডাম, আসি? হ্যাঁ, আপনার রিপোর্ট এসে গেছে, নেগেটিভ আছে, চিন্তার কোনো কারণ নেই। হ্যাঁ, সব ভালো আছে। নতুন প্রভাতে আমার জন্ম হলো। আমি নিশ্চিন্ত, আমি খুশি, আমি মুক্ত। এবার দেখা যাক HIV rapid test কিভাবে করতে হয়। টেস্ট ডিভাইসটাকে রুম টেম্পারেচারে আনার জন্য বাইরে বের করে রাখলাম। তারপর ক্লায়েন্ট এলে টেস্ট ডিভাইসটাকে খুলে টেস্ট ডিভাইসের উপরে ক্লায়েন্টের আইডি নাম্বারটা লেখা হলো। পিপেট নিলাম, এর যে আঙ্গুলে প্রিক করব সেই আঙ্গুলের প্রিকের জায়গাটা স্টেরাইল করে নিলাম। ফু দেওয়া যাবে না, হাত দিয়ে বাতাস করে ওটাকে শুকাতে হবে। ল্যান্সেট নিলাম, যা দিয়ে প্রিক করা হয়ে ক্লায়েন্টের আঙ্গুলকে প্রিক করে তার থেকে পিপেট দিয়ে 10 মাইক্রোলিটার ব্লাড নিয়ে টেস্ট ডিভাইসের এস লেখা ওয়েলের পাশে স্ক্রিনের ক্ষেত্রে three drops buffer দিতে হয়। 5 থেকে 10-15 মিনিটের ভেতরেই আমি রেজাল্টটা নেব। সি মানে কন্ট্রোল, কন্ট্রোলে একটা দাগ আসা মানে টেস্টটি ভ্যালিড। তারপর যদি টেস্ট দাগের নিচে আরও একটি দাগ আসে, সেক্ষেত্রে রেজাল্ট হবে HIV reactive. Reactive হলে কনফার্ম করতে হবে। এই অস্বস্তি কেন সহ্য করছিস? যৌন অঙ্গে অস্বস্তি তো যৌন রোগের লক্ষণ। এতে লজ্জা কিসের, কিসের ভয়? তাহলে করবোটা কি? যে কোনো সরকারি হাসপাতালে নিজের পরীক্ষা করা। ডাক্তার ফ্রিতে চিকিৎসা করবে, আর ব্যাপারটা থাকবে তোর আর ডাক্তারের মধ্যে। এই অস্বস্তি কেন সহ্য করছিস? যৌন অঙ্গে অস্বস্তি তো যৌন রোগের লক্ষণ। এতে লজ্জা কিসের, কিসের ভয়? তাহলে করবোটা কি? যে কোনো সরকারি হাসপাতালে নিজের পরীক্ষা করা। ডাক্তার ফ্রিতে চিকিৎসা করবে, আর ব্যাপারটা থাকবে তোর আর ডাক্তারের মধ্যে। এই, আয়, আয়। এই অস্বস্তি কেন সহ্য করছিস? যৌন অঙ্গে অস্বস্তি তো যৌন রোগের লক্ষণ। এতে লজ্জা কিসের, কিসের ভয়? তাহলে করবোটা কি? যে কোনো সরকারি হাসপাতালে নিজের পরীক্ষা করা। ডাক্তার ফ্রিতে চিকিৎসা করবে, আর ব্যাপারটা থাকবে তোর আর ডাক্তারের মধ্যে। এই, আয়, আয়। এই অস্বস্তি কেন সহ্য করছিস? যৌন অঙ্গে অস্বস্তি তো যৌন রোগের লক্ষণ। এতে লজ্জা কিসের, কিসের ভয়? তাহলে করবোটা কি? যে কোনো সরকারি হাসপাতালে নিজের পরীক্ষা করা। ডাক্তার ফ্রিতে চিকিৎসা করবে, আর ব্যাপারটা থাকবে তোর আর ডাক্তারের মধ্যে। Ani khapangni hani lukurok, khulumkha. Chwng tini Mann Ki Baat phil chuku chi dok episode o sokpailaikha. Mann Ki Baat ni tai kaisa episode 2023 bisio puila bwkhak wngnai. Norok je kongmungrok rohormani oro 2022 bisio yakarnani kokno sanani bagwi ano norok belai khe koihorkha. Lai thangjak jorano uphilwi naharma jephrubo chini bagwi wng tong tai thinang jorani kha bacha rimani yaphang wngo. 2022 bisio hani lukurokni phan, borokni chubamung, borokni swmai, borokni chukmungni kiyokmung aswk bango, obo jotono Mann Ki Baat o khopnani belai tugo. 2022 bisi kwbangma daltwi belaino kha bachajaknai. O bisio Bharat yokma manmani bisi sini chiba pungkha. Tai o bisio tongthothok jora chengkha. O bisio haktoro kwtal dosamungo sogwi mankha. Haktorni joto lukurok kaisani ulo kaisa dorokuk samung khlai phunukha. 2022 bisini podrepot chuksamung tabuk hayungo Bharatni bagwi alaida thai swnamjakkha. 2022 hwnma khe Bharat hayungni ul bwrwi kotor rangthong kiyokjak borok mankha. 2022 bisi hwnma khe Bharat 220 koti tika rwthani uanamasingcha mari laimani koksi. 2022 bisi hwnmakhi Bharat 40 billion dollar ni phalmari laimani kok. Lukurok bai saksukjak Bharatni swmai yachakmani. Obo hai kheno tonggwrwng tongmani. 2022 bisi hwnmakhe Bharatni puila birkhung twinai rungtor INS Vikrant no lamsokmani. 2022 hwnmakhe nokhayung drone tai naimwthangni bwkhago Bharatni chwngsasa. 2022 bisi hwnmakhe Bharat joto bwkhagono tur khe chuksamungni nukjakma. Sana thangkhe thwngni bwkhago bo obo Commonwealth Games phano wngthung eba chini bwrwi hoki bodolrok paimani chini siklarok belai kheno chuksamung phunukha. Chalaisong, oborokni logi logi tai kaisa manwini bagwibo 2022 bisi jephuru bo muitu tongrwknai. Obo wngkha kaisa Bharat, kahamkuk Bharat. Nini uansukmung phuarjakmani hani lukurokbo thansa tei thansa tongmung palai nani bagwi kwbangma mwlang chajaknai panda luajikha. Gujaratni Madhopur ter wngthung, Jio Rukhinini kale panda tai salgra salkabai mwtai Sri Krishnoni kwrwnglaimung no twi banigungo eba Kashi Tamil Sangam o ter rokbo thansani bumul nukjakha. 2022 bisio hani lukurok tei kaisa twi phlainai laibuma swikha. August talo chengmani Har Ghar Tiranga. Tang bwtangni kokno sabo pogwi mannai. O jorarok wngkha hani joto lukurokni bagwi tongthoklai kukmani. Yokma manma salni bisi 75ni o tang bwtango hani joto thai pali kwtham bai sithijak wngkha. Pali kwtham bai selfie nawi nohorkha khorok dok rwjakni kwbang borok. Yokma salni o Amrit Mahotsav bwskang bisio bo haikheno wngnai tei Amrit jorani tongthokma taibo kwrak wngnai. Chalaisong, o bisio G20 haktorni achukphang wngnani poja mankha Bharat. Ang thangnaio bo obono twi sukrubui kok sakha. 2023 bisio chini G20 no twi kuthungmani, G20 no twi khatungmani kaisa kwtal thaio twlangwi thangna nangnai. O pandano kaisa luku choba khlaina nangnai. Ani khapangni khani lukurok, tabuk hayung gwnangwi Christmas terno rwgwi belai khe hohom dodom khe palai tonglaio. Obo wngkha Jisu Khristoni langma tei phwrwngmano muitu khlaimani sal. Ang norok jotono o sal kotorni belai khe kha kaham yapharo. Kichingsong, tini chini borom gwnang Atal Bihari Vajpayee ni bo achaima sal. Bo khoroksa haktor naikolnai tongmani, je o haktorno juda khe twi dulkha. Bharatni jotoni borokni bwkhaono bini achukthai tongo. Kolkatani Ashtaji ni koktun mankha. O koktuno bo bini e-khepeo Delhi thangmani kokno khurchakha. Bo swikha, sal kisa swkang Prime Minister museum nainani bagwi jora swnamkha. A museum o Atalji ni gallery o belai hamjakha. Aro Atalji ni mangpili bai tisajak mangpili bini thani muitu narwkjaknai wngkha. Atalji ni gallery o chwng haktorni bagwi bini mulaja gwnang khlaimungno nugwi mano. Swnamkor wngthwng eba rung haya khe buiha naimung, joto bwkhagono bo Bharatno kuchuk thaini kwtal hapharo twlangnani samungo tangkha. Ang tewaisa Atalji-no ani kha kuthuk bai khulumung yapharo. Kichingsong, khwna December talni sal 26 Bir Balyo Divas tai obono twiwi ang Delhi-o Sahebzada Johor Singhji tai Sahebzada Fateh Singhji-ni thwima salno borom yapharwi luajijak kaisa pandao manjaknani kaham sep mannai. Sahebzada tei Ama Gurujini sak yapharmano haktor jephru bo muitu tongnai. Ani khapangni lukurok, chini hao sajagwi tongo, Satyam kim pranam, pratyakkham kim pranam. Obo hwnmani hwnkhe kubuino phunugwi rwnani nangya. Tei bwskango je nukmani obono bo phunuknani nangya. Satyam kim pramanam, pratyakkham kim pramanam. Obo hwnmani hwnkhe kubuino phunugwi rwnani nangya. Tei bwskango je nukmani obono bo phunuknani nangya. Phiya tumung kwtal sakham soi simani kok sokphaikhe, aphuru jotoni nangkukmani kok bothoma wngkha phunuknani eba evidence. Kwdwkma bisi romwi chini Bharatni langma bai gwdaljak yog tai Ayurvedni bwskango phunukmung gwnang naisremung kwrwi. Jephuru phano kaisa challenge eba jwngjal achai rwo, wngkhari nukjago phunukmung kwrwi. Phiya ang tongthogo, phunukmung gwnang bithini jorao yog tai Ayurved tabuk kwtal jorao chekaimung naisremungno barwi thangwi mankha. Norok jotono Mumbaini Tata Memorial Centerni kokno khwnakhwna. O motha naisremung, swnamung tai cancer naikolthani belai mung kaham khlaikha. O khor naikolthani kaisa nukmung nukjakha. Yoga stand cancer bemar kasuthani belai samung khlaio. Tata Memorial Center America o songchajak belai borom gwnang stand cancer koksa pandao naichermungni wngkharino phunukha. O phunukmari hayungni kotor kotor naikwrwngrokni mokolno sotonkha. Tamo hinba Tata Memorial Center aro phunukha bahai khe yoga khaja cancer hamkrai manwi man. O khorni naisremungo rwgwi jora rwgwi yoga khaja cancer bemar gwnangrok tei waisa wngnani tei thwinani rao chiba kisao. Salthang hani kwrak radiant sakao Bharatni srisitini sak naikini raida amjumung obono puila. Obono karwi obono puila naicherjak, je o khaja cancer manjak bwrwirokni langma yogani bisingtwi hamsawi mano. O kokno sawi mankha. Aboni kolok wngkhari kaham sepni kokbo bwskango phaikha. Tata Memorial Center Paris o European Society of Medical Oncology ni pandao bo borokni naisremungni wngkharino saklaikha. Kichingsong, tabuktwi molo Bharatni sak naikini raida jeswk phunukmung gwnang wngnai, hayungo bini yachakmungbo aswkno bangnai. O uansukma twino Delhi AIIMS o bo kaisa saktharmung wngwi tongo. Oro chini hukumu rwkjak sak naikani raidano validate khlaina bagwi bisi 6 swkang Integrated Medicine and Research Center khor swnamjakkha. Kwtal kuk technology tai naisremung dal oro samungo thepajago. I khoro bisingono kainichi hayung beremni journal o karijakkha. America College of Cardiology journal o ongkhorjak saikuk bemar Psycho bemar manjakrokno bahai khe yoga khlai khe hamwi man sajakha. Oboni kheno Neurology Journal o migraine bemarno yogani hamarino bo khulugwi sajakha. Obono kwrwibo kubuni kwbangma bemar rogo yogani hamarino twiwi naisrejakha. Sana khe khani bemar, uansuk manya, thuna muchungya, sak kupulung phuru bwrwirokni je hamya nukjago, oboroknibo. Kisingsong, sal kisa swkang ang hayung beremni Ayurvedic Congress ni bagwi Goa o sogwikha. Kaibrwichi haktorni khorairok aro manjakha. Tai kaibara bachini kwbang soi simung rwkjak paper nukjakha. Bharatno khobwi hayungni wngya phano kai nwi raisi ba company o phunukma pandao borokni manwi phunukha. Salbrwi romwi wngmani o pandao Ayurvedni simungno sikha khorok rasaini kwbang borok. Ayurved Congress o bo ang hayungni sokphainai Ayurved soi sikwrwngrokni bwskango phunukmari gwnang naisremung khlainani teisa saphikha. Hayung gwnangni corona akojoni o jorao bo chwng joto jetwi khe yoga tai Ayurvedni phan nukha. Abo bai gwdaljak phunukmari gwnang naisremung belai nangkukmani wngwi nukjakha. Ang norokno koinani muchungo. Tomung nini samo yoga, Ayurved tai chini piri rwkjak sakham gwdaljak obotwi saktharjak mungsa swk kokthum tongkhe obono social media o share khlai di. Ani khapangni haktorni lukurok, thanai bisi kisa swkang chwng sakhamni kwbang kugono kwbangma kotor apaimung tai jwngjalrokno laiwi phaikha. Oboni joto khumbanta mannairok wngkha chini sak naikhungrok, soi sikwrwng tai hani lukurokni muchungmani phan. Chwng phera, polio tai guinea worm hai bemar rokno chini hani komor rwui phunukha. Ang tini Mann Ki Baat khwnanairokno tei kaisa challenge no twi sanani muchungo, je bemar tabuk komorna nai tongkha. O challenge, o bemar somsaui lummani. Sandfly eba hasingsani thampui warkhe o bemar soloro. Kebo o bemar manjakhe talsa swk romwi kulum tongo. Thwi ransao, sak kebel wngo, tai helengwi thango. O bemar cherai tei okra jotonino wngwi mano. Phiya jotoni saktharma bai o bemar tabuk dati komorwi tongo. Kisa swkang jorao o bemar kaibrwi hasteni bachi hangkoro belai akarmani nukjakha. Phiya tabuk obo Bihar tai Jharkhandni kaibrwi hangkorono mwthakjak. Ang puitu khlaio, Bihar Jharkhandni luku phan tei sisamung o kaibrwi hangkornibo sokomor thani haphangni saktharmano chubawano. Ang o bemar bai koboljak amchaini lukurokno kaini kokno khorogo toninani koimung narwgo. Kaisa wngkha jeswk mansak dakti khe bemar sininani tai sak naijaknani. O bemarni sak naimung belai kwlai. Oboni bithi bwraibo belai samung nangnai. Nwng kaisomwi simi tongnani nangnai. Lum khe sak nangya ta wngdi. Oboni logi thampui thwimani bithi sardi. Kisa uansugwi naidi, chini ha jephuru o bemarni yakni yogano, aphuru obo chini jottoni bagwino belai tongthokmani kok wngano. Jotoni chaitomungni bisingtwi o sisamung Bharatno 2025 bisini bisingono TB eba khokha bemar kwrwi khlainani bagwino samung tangwi tongo. Norok nugwibo mankhana, thanai salrogo jephuru TB karjak Bharat tang bwtang chengo. Sai sai borok khokha bemar manjak khorno chubanani saktharwi phaikha. Bharat bokhorokni kiching wngwi TB bemar gwnangrokno naikolkha. Rang bai chubachu rikha, luku chubamung tei gwdalmungni o phan joto naharmungono sogwino phunugo. Ani khapangni haktoni lukurok, chini hukumu mukumu bai Ma Ganga srisitini simino kwrwngjak. Gangani twi srisitini simino chini langma bai gwdalwi phaikha. Tei sastro rogobo sajagwi phaikha. Namami Gange tav pada pankajam sur asur vandito divya rupam bhaktim cha muktim cha dadasi nityam bhav anusare sada naro nam. Kok wngkha, he Ma Ganga, nwng nini bhoktorokno borokni naima twi nangsukmani suk, anando tei mukti rijadi. Jotono nini kwthar twino khulumo. Angbo nini o kwthar twino khulumo. Obo bai baksa srisitini simi kochogwi tongnai Ma Gangano sap sutra tonnani chini jotonino poja kotor. Obono naharwino bisi 4 swkang chwng Namami Gange samung bwtang chengmani. Obo chini jotoni bagwi kha warnani kok. Bharatni o samungno hayung gwnangwino bolaijakkha. United Nation Namami Gange tang bwtangno ecosystem restore khainai hayungni kaichi initiative ni bising khopkha. Obo teibo tongthokmani kok, hayungni sara 60 hakor, sara 60 haktorrokni bising Namami Gange no sai borom rwjakha. Kiching song, Namami Gange tang bwtangni jotoni se kotor samung wngkha lukorok saktarwi samung khaimani. Namami Gange tang bwtango Ganga mwrwknai tei Ganga dutini bo belai saktharmung tongo. Borok phangsara kaimung, tukuthairok sap sutra khaimung, Ganga Arati, thungnuk, painting tei kokloprokni bisingtwi lukurokno sicha rwmung samung khlaikha. O tang bwtangni bisingtwi biodiversity o bo chasamung nukjakha. Hilsa a, Ganga dolphin tei kasingno khobwi kubunrokni bo ermung bangkha. Gangani ecosystem clean wngma bai rang puisa achinani bo sep bangkha. O jorao ang Jalaj Ajivika model no twi sana muchungo. Jetwi khe biodiversity no khao narwgwi tiyar khlaijakha. O tourism based boat safari no 26 thaio launch khaijakha. Namami Gange tang bwtangni ermung bini ari twimani sap sutrani saibo kotor. Babaisa naharwi naikhe obo chini ichha shakti tei saktharwi samung khaimani phunukmari kaisa. Tei babaisa naharwi naikhe habar khatiwi narwkthani hayungno lama phunuknai kaisa. Ani khapangni haktorni lukurok, jephuru chini samung khainani swmai kotor wngo, aphuru kotor kotor samung phano kwlai wng thango. Oboni phunukmari khlai phunukha Sikkimni Thengu kamini Sangay Sherpaji. Bo bisi 14 romwi nai 12,000 footni saibo kuchugo habarno khatiwi narwkthani samung khai phaikha. Sangayji hukumu kwcham Tsomgo Lake no sap sutra toninani barja nakha. Bini saktharwi samung khaima bai Glacier Lake ni mang, bini saktharwi samung khaima bai Glacier Lake ni mangpili no swlai khibikha. 2008 bisio jephuru Sangay Sherpa ji saf sutrani tang bwtangno chengkha, aphuru kwbangma bejoa kwlaikha. Phiya naite naite bini o kwthar samungo sikla sikli kamini lukurokno khobwi panchayat ni bo nangkukmani chubachu mankha. Tumung nwng tabuk Somge Lake naina thangkhe bini bara basing kotor kotor garbage bins nukano. Tabuk aro kwchajak manwirokno recycle ni bagwi rohorjago. Oro beraina phainairokno garbage bag bo yapharwi rwjago, jetwi khe aro uro manwi hamya khibiya twi. Tabuk belai saf sutra wngjak o lake no naina bagwi bisio 5 lakh ni saibo kwbang berainairok phaibaio. Somgo Lake ni saf sutra ni bagwi kwbangma organization rok bono borom yapharkha. Obo hai saktharmungni bagwi tabuk Sikkim Bharatni bising jottoni sai saf sutra haste wngwi kasakha. Ang Sangay Sherpa ji ni logisong bai baksa haktorni habarno khatiui narwknai lukurokno bo ani kha bai hambai yapharo. Kiching song, ang tongthogo, saf sutra tang bwtang tabuk jottoni kha bai gwdaljak. 2014 bisini simi o luku sisamung choba bai baksa obono chasarwi tisana bagwi lukurok dahal bidal saktharmung saktharlaikha. O saktharlaimung dophao simi swlaijakliya, haphangni bisingo bo swlaijakmung nukjakha. Choyaui saktharwi samung khlaimani bagwi hamya chaya khibijakmung, nang nungya manwi khibijakmung, tang nok rogo kwbangma bukcha jaga ermung, swkango jagani obhab bai hachal hachal thaio bara nawi tang nokni samung khlai ma phaikha. Tabuk saf sutra khlaima bai tang nok khungsao no kwbangma tang nokni bederok khulugwi mankha. Sal kisa swkang kokthum hukumu bedego bo Mumbai, Ahmedabad, Kolkata, Shillong no khobwi juda juda auli rogo borokni tang nogo saf sutra khlaikha. Obo bai tabuk mala nwi mala tham kwtal khe samung chengnani sep mankha. Obo saf sutrani bisingtwi chini sompod optimum utilization ni kaisa kotor sirimung rwkha. Dopha kami tei auli tei tang nogo bo o tang bwtang haktorni bagwi belai chasamung wngkha. Ani khapangni haktorni lukurok, haktoro tabuk chini hukumu mukumuno twi kaisa kwtal sichamung. Obo kaisa lukurokno kwtal sichamung wngwi kasakha. Mann Ki Baat pandao warewai obo hai kokrokno twi kok salaijagwi phaikha. Jetike hukumu mukumu dophani jotoni sompod wngtwi obo hai kheno bono kuchugo tisanani tei phuarnani dophani joto lukurokni samung. Omo haino saktarwi samung khaimani nukjakha Lakshadweep o. Aro Kalpeni Dweep o kaisa club tongo, Kumel Brother Challenger Club. O club sikla sikli rokno aroni sri sitini hukumu mukumu rokno khatiui narwknani kha wario. Aro sikla sikli rokno borokni chithimung, kulkali, porichakuli, kilipotto tei sri sitini rwchapmung rok phwrwngjago. Oboni kok wngkha, siklarokni yago sri sitini hukumu mukumu khatijakha tei phuarjakha tei kiching song. Ang belai kha srango. Omo hai saitumung haktoro simiya phata hao bo wngwi tongo. Sal kisa swkang koktwma mankha Dubai ni simi aroni Kalari Club Guinness Book of World Record o mung swikha. Kebo uansugwi de man Dubai ni club record khaima bai Bharat ni tamo kwrwngjak tong? Kok wngkha, o record Bharat ni sri sitini martial art Kalaripayattu bai gwdaljak. O record wngkha thansa khe jottoni sai kwbangkuk Kalari phunukmung. Dubai ni Kalari Club Dubai Police bai kwthaui o plan khaikha tei UAE ni National Day o phunukjakha. O tang bwtango umor bisi 4 ni simi chengwi umor bisi 60 ni lukurok kolori o borokni chukmung manmungno nukha. Juda juda umorni lukurok bahai khe siri sitini tongmungrokno chwna riwi tong, oboni no kaisa kotor phunukmari. Kichingsong Mann Ki Baat khwnanairokno ang Karnatakni Gorok Hangkharni Kuben Sri ji ni kokno bo sana muchungo. Kuben Sri ji Karnatakni Dakhino Sri Sitini hukumu mukumuno teisa mwthang tisana bagwi thanai bisi 20 romwi sakri samung khlai phaikha. Norok uansugwi de man bini naharmung bwswk kotor. Puilao bo hotel management samung bai gwdaljak tongmani. Phiya baithangni hukumu mukumuno aswk khe hamjago. Obono bini mission khlai tisakha. Bo Kola Chetona mungwi kaisa motha khakha. O motha tabuk Karnatokni tei buihani rwchapmung mwsamungni kwbangma panda khlaikha. Aro local art tei cultural no promote khainani bagwi innovative samung khlaijagwi tongo. Kichingsong baithangni hukumu mukumuni phasing hathorni lukurokni o kha swrangmung chini Sri Sitini manmungno borom rwma kaisa phunukmari. Chini hathorni juda juda thaio bwswk se obo hai hukumu huijak tong. Chwngbo haino oborokno naithoknani, chwna rwnani tei khatina bagwi choyaui samung khaina nangnai. Ani khapangni hathorni lukurok, hathorni kwbangma thaio wani kwbangma naithok naithok manwi swnamjagwi tongo tei samungo bo phwnangjagwi tongo. Sana thangkhe Adibasi amchairogo wani belai naithothok manwi swnamma nukjago tei swnamna bo rwngo. Jephuruni simi Ingres amolni wani kerong swlaijakkha, aphuruni simi oboni kaisa kotor baniya chengkha. Maharashtrani Palghar amchaini Adibasi dophani lukurok bo haino wani naithok naithok mwtwi swnammano swnamkha. Wa bai swnamjak box, achukthai, ura tei tray hai manwirokno belaino lukurok hamjakmung rwkha. Obo simiya borok wani naithothok ri tei nok sajukjaknai manwi khwnwirokbo swnamo. Obo bai Adibasi bwrwirokni rang ajinani kaisa lambo wngkha tei bini swnamjak manwibo bui bai sinimung mankha. Kichingsong Karnatakni hisaknwini kuwaini bolokhong bai dal bidal manwi swnamjak manwini hayungni hati jora sogwikha. Karnatakni Shivamogani hisaknwi wngkha mwchang Suresh bai bihik mwchangjwk Maithili. Borok kuwai bolokhong bai tray, plate, handbag no khobwi bo nok sajukjaknai manwi khwnwirok swnamwi tongo. O kuwai bolokhong bai swnamjak yaklap bo lukurok belaino chajakbaikha. Borokni swnamjak manwi khwnwi tabuk London tei Europe ni kubuni hatirogo phaljagwi tongo. Obono chini habani manwi khwnwirokno sri sitini manmung lukurokno phunukmung. Jeno lukurok kha phuarjak laiwi tongbaio. Bharatni o sri sitini simung hayungo sustainable future ni lama phunugwi tongo. Chwngbo o lamo taibo kwbang khe mokol kainani tai sisa rwnani nango. Chwng baithangbo mohai local product no samungo thepana nangnai tei buino bo obono sokat rwdi. Obo bai chini sinimung teibo kwrak wngnai, amchaini rang thong raknai tei kwbang lukurokni thinang chwngsasa wngnai. Ani khani haktorni lukurok, tabuk chwng twrwk twrwk khe Mann Ki Baat ni sara episode kama phaising thangwi tongo. Ang kwbangma haktorni lukurokni koktwma mankha. Oro borok sara episode no twinai swngmungrok tisakha. Sara episode chwng bahai khe palainai, obo bahai khe muitu gwnang khlai tisanai, oboni bagwi norok ano norokni uansukmung rohorkha. Norokni uansukmung rohor khe ang belai chajakgano. Tei waisa bwskangni bisi 2023 o malai phinai. Ang jotono 2023 bisini kha kaham tei hamjakmung yapharo. O bisibo haktorni bagwi belai muitu gwnang wngthung. Haktor kwtal kwtal uansukmungrokno chasarwi tisai manthung. Chwng joto thansa khe swmai ma tanglainai tei obono chasarwibo ma tisanai. O jora kwbangma lukurokno sutini modo tongbaio. Norok jotono o sutini terno belai tongthomung nalai. Phiya kisa hojagbo tongdi. Norok jotono nugwibo tongo, hayungni kwbangma haktorrogo corona bemar akarwi tongkha. Oboni bagwi mask thuplaidi tei yak sunano rwgwi nangkukmani raidarok romdi. Chwng hojak tongkhe katijakbo wngnai tei chini tongthokmungbo kisabo kebengmung klaiglak. Obo bai baksa norok jotono teisa belai belai kha kaham yapharo. Belai belai hambai. Khulumkha. आपने अपनी टीबी की दवाई तो ली ना? ले लिया मैंने। एक मिनट माँ। क्या हुआ? ठीक। बेटा, तूने अपनी जांच करवाई? हाँ माँ, टीबी निकली, लेकिन डॉट्स का इलाज शुरू कर दिया है। जिंदगी के हर कदम पे आप डबल सावधानी लेते हैं, तो टीबी के इलाज में भी ऐसा जरूर कीजिए। टीबी संक्रमित मरीजों को अपनी एचआईवी की जांच जरूर करवानी चाहिए, ताकि आपके टीबी के इलाज में कोई रुकावट ना आए। बिट्टू, बहू कब से तैयार होकर बैठी है, टेस्ट के लिए जा ना बेटा। टेस्ट ही तो देख रहा हूँ माँ। ये टेस्ट जल्द से जल्द होना जरूरी है। माँ, क्या जल्दी जल्दी लगा रखी है? टेस्ट कराने में थोड़ी देर हो गई तो क्या हो जाएगा? देख बेटा, देखा, इसलिए समय पर पहुंचना जरूरी है। गर्भावस्था के पहले 3 महीनों के अंदर जल्द से जल्द एचआईवी की जांच जरूर करवाएं, ताकि शिशु को एचआईवी संक्रमण से बचाया जा सके और मां और शिशु एक स्वस्थ और लंबी जिंदगी जी सके। जांच जितनी जल्दी, सुरक्षा उतनी पक्की। गर्भावस्था की पहली जांच में ही एचआईवी टेस्ट जरूर कराएं। बिट्टू, बहू कब से तैयार होकर बैठी है, टेस्ट के लिए जा ना बेटा। टेस्ट ही तो देख रहा हूँ माँ। Very good, very good. बेटा, ये टेस्ट जल्द से जल्द होना जरूरी है। माँ, क्या जल्दी जल्दी लगा रखी है? टेस्ट कराने में थोड़ी देर हो गई तो क्या हो जाएगा? देख बेटा, देखा, इसलिए समय पर पहुंचना जरूरी है। चले? गर्भावस्था के पहले 3 महीनों के अंदर जल्द से जल्द एचआईवी की जांच जरूर करवाएं, ताकि शिशु को एचआईवी संक्रमण से बचाया जा सके और मां और शिशु एक स्वस्थ और लंबी जिंदगी जी सके। जांच जितनी जल्दी, सुरक्षा उतनी पक्की। गर्भावस्था की पहली जांच में ही एचआईवी टेस्ट जरूर कराएं। सीमा, सीमा, उठो। क्या हुआ? चेकअप के लिए जाना है ना। सोने दो ना। उठो। अगले हफ्ते चल पड़ते। थोड़ी देर हो जाएगी तो क्या हो जाएगा? देखा, इसलिए जरूरी है टाइम का ख्याल रखना। गर्भावस्था के पहले 3 महीनों के अंदर जल्द से जल्द एचआईवी की जांच जरूर करवाएं, ताकि शिशु को एचआईवी संक्रमण से बचाया जा सके और मां और शिशु एक स्वस्थ और लंबी जिंदगी जी सके। समय का मोल, एचआईवी पे कंट्रोल। गर्भावस्था की पहली जांच में ही एचआईवी टेस्ट जरूर कराएं। सीमा, सीमा, उठो। क्या हुआ? चेकअप के लिए जाना है ना। सोने दो ना। उठो। अगले हफ्ते चल पड़ते। थोड़ी देर हो जाएगी तो क्या हो जाएगा? क्या हुआ? देखा, इसलिए जरूरी है टाइम का ख्याल रखना। गर्भावस्था के पहले 3 महीनों के अंदर जल्द से जल्द एचआईवी की जांच जरूर करवाएं, ताकि शिशु को एचआईवी संक्रमण से बचाया जा सके और मां और शिशु एक स्वस्थ और लंबी जिंदगी जी सकें। समय का मोल। एचआईवी पे कंट्रोल। गर्भावस्था की पहली जांच में ही एचआईवी टेस्ट जरूर कराएं। National career service হলো একটি মিশন মোড প্রকল্প, যা ভারতের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদী 20শে জুলাই 2015-তে চালু করেছিলেন। ত্রিপুরা এনসিএস প্রকল্পটি কর্মবিনিয়োগ ও জনশক্তি পরিকল্পনা দপ্তর দ্বারা স্কিমের শুরু থেকেই, অর্থাৎ 2015 থেকে চালু করা হয়েছে। এনসিএস প্রকল্পটি তার সুপরিকল্পিত আইসিটি ভিত্তিক পোর্টাল www.ncs.gov.in এবং মডেল কেরিয়ার সেন্টারের মাধ্যমে মানুষের কাছে পরিষেবা পৌঁছায়। এনসিএস প্রকল্পের অধীনে রাজ্যে আগরতলা, ধর্মনগর এবং কৈলাসহরে তিনটি model career centre প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। অন্যান্য স্থানে যেমন জেলা কর্মসংস্থান কেন্দ্র উদয়পুর, আমবাসা ও special employment exchange Agartala প্রতিবন্ধী চাকরি প্রার্থীদের জন্য স্থাপন করা হয়েছে। ত্রিপুরায় 2022 সালে মার্চ পর্যন্ত এনসিএস স্কিমের অধীনে মোট 51টি চাকরি মেলা সংঘটিত হয়েছে। তাছাড়া 464টি career counselling programme এবং 75টি কেরিয়ার প্রদর্শনী প্রোগ্রামে রাজ্য জুড়ে বিভিন্ন স্কুল ও কলেজে অনুষ্ঠিত হয়েছে। কর্মসংস্থান পরিষেবা ও জনশক্তি পরিকল্পনা অধিদপ্তর দ্বারা জনস্বার্থে প্রচারিত। Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok manai di. Rangchak ha o chini Tripura. Twisa bai, o gwdaljak twima twisa bai. Lamsogo Khumpui koktwmao ang nongni logi tongo Sumili Debbarma. Tini salni koktwma wngkha. Koktisalo Christmas ni salno rwgwi Kashipur amchaini Moriam Nagar Church o thangkha hasteni montri bokhorok Professor Doctor Manik Saha. Montri okra Professor Doctor Manik Sahani logi Bidhan Sabhani Speaker Ratan Chakraborty, church ni in charge no khobwi kubuni tangphang rokbo manjakha. O salo rwgwi church rok berai naikha montri okra Professor Doctor Manik Saha. Christmas ni kha kaham yapharkha church o phainai lukurokno. Christmas ni salno palai cake ralaimani bisingtwi panda khlaijakha. Pandano rwgwi rwchapmung mwsamung pandabo songchajakha. O salo hasteni montri okra sakha Moriam Nagar Church no naikol tongnai rok bai kaham salaimungni bisingtwino nograi okra wngwi rihinjakmani logio teibo sakha, Tripura hasteo jati jonojati hinyawi jotonono thansa khe logio twiwi Ek Tripura Shreshtho Tripura, Ek Bharat Shreshtho Bharat swnamwi tisnani naharmungni kokrokno khursai koklam narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. ये यहाँ पर जो मरियम नगर में त्रिपुरा में फर्स्ट ये कैथोलिक चर्च है, तो ये जो देखभाल कर रहे हैं, उन लोगों के साथ मेरा बहुत पुराना परिचय है, मेरा पैशन भी रहा है। तो उस हिसाब से अभी तो चीफ मिनिस्टर के नाते ये लोग इनवाइट किए हैं और इस एरिया का हमारा जो सबका प्रिय जो विधायक है, ये श्री रतन चक्रवर्ती महोदय भी मेरे साथ मौजूद है और हमारा पवित्र विधानसभा का वो माननीय स्पीकर महोदय भी है। तो हम लोग सब मिलके यहाँ पर ये जो यीशु ख्रिस्त का जो जन्मदिन है आज 25 दिसंबर, साथ में हमारा ये भी है, ये 25 दिसंबर हमारा भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी के भी जन्मदिन। अभी अभी उनको भी वहाँ पर श्रद्धांजलि दे के हम लोग यहाँ पर आए हैं। तो अद्भुत एक मिल मैं देखता हूँ। तो यहाँ आके इनके साथ हम लोग केक भी काटे हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो कहते हैं कि सबका साथ, सबका विकास और विश्वास और उसका प्रयास, तो हम लोग प्रयास कर रहे हैं, सब इकट्ठा चले, जाति जनजाति सब एक साथ मिलके एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा, एक भारत श्रेष्ठ त्रिपुरा, ये भारत, ये हम लोग बनाने का कोशिश कर रहे हैं। एक दूसरे के साथ हम लोग का बहुत सारा रंग है, लेकिन हम लोग पहले ह्यूमन बीइंग है, तो सब एक साथ रहे और ये जो है राष्ट्र की चिंता करें, उस हिसाब से हम लोग चले, इस कारण से हम लोग यहाँ पर आए हैं। और सबको मैं ये कहना चाहता हूँ, मेरी Christmas. Christmas ni salno rwgwi hasteni lukurokno kha kaham yapharkha montri okra. Aboni bisingtwino kwchang kwchang khe kaham kwrwng khe o salno palaijakna bagwibo sakha montri okra. Christmas ni salo phungni simino Moriam Nagar Church o borok kuthumabo nukjakha. Agartalani Nitai Dini Kokthum, Bureau Report, Khumpui. Koktisalo Montri Bokhorok Narendra Modini Mann Ki Baat phil 16 tei o panda bisini paithak panda. December talni paithak koktisalo Montri Bokhorokni Mann Ki Baat bodolni neta tei adongrokno twiwi khwnakha Montri okra Doctor Manik Saha. O salo Joynagar Jubo Somaj Club ni joto adongrokno twi khwnakha Mann Ki Baat. Montri Bokhorokni Mann Ki Baat khwnama ulo Montri okra sakha o salo juda juda kokrokno twiwi kok sakha Montri Bokhorok. Haste hapang tei BJP bodolni joto adongrok Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee ni kokno bokhorogo toniwi samung khlai tongo. Montri okra talbrumni paithak koktisalo nasing tongo hinwi sakha. O salo Montri Bokhorok tonggwrwng rokno twiwi Mann Ki Baat pandao sakha. এখানে অভিনন্দন জানাচ্ছি। আজ অত্যন্ত একটা মহৎ দিন আমাদের জন্য। আমাদের স্বর্গীয় প্রাক্তন প্রধানমন্ত্রী ভারতরত্ন অটল বিহারী বাজপেয়ী ওনার জন্মদিন। তো সেই উপলক্ষে আজকে আমরা এখানে আমাদের যে, সবাই আমরা জানি যে 2023-এ আমাদের আবার নির্বাচন, জেনারেল ইলেকশন। তো আমাদের যে নির্বাচনী কেন্দ্র এখানে হয়েছে জগন্নাথবাড়ি রোডে, সেখানেও সকালবেলা আমাদের পার্টির তরফ থেকে সেখানে ওনার প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করা হয়েছে। তো এখানে বিভিন্ন নেতৃবৃন্দ ছিল, আমিও ছিলাম। তারপরে আমরা গেলাম আরেকটা কার্যক্রম, সেখান থেকে এখানে চলে এলাম। তো আমাদের এইরকম একজন ব্যক্তিত্ব, আজকে ওনার সম্পর্কে দু চারটি কথা বলবো। যে তিন তিনবার দশম প্রধানমন্ত্রী ভারতবর্ষের উনি হয়েছিলেন প্রথম। 13 দিনের প্রধানমন্ত্রী ছিলেন, আবার 13 মাসের প্রধানমন্ত্রী ছিলেন এবং পরবর্তী সময়ে ফুল টাইমে, মানে 5 বছরের প্রধানমন্ত্রী উনি হয়েছিলেন। ওনার বর্ণময় জীবন আমরা সবাই জানি এবং সবাই ওনাকে শ্রদ্ধা